2025 chaka chimene chili chosiyana ndi zaka zina zambiri, chifukwa chaka chimenechi tikhale ndi zisankho makamaka pamenepa pa 16 September. Amalawi ambiri akonzekera ndi ikhala second term imene achinyamata ambiri pa 2019 so tidaona achinyamata ambiri adabwera ndi mkokomo panga nawo participate makamaka muzisankho. Mbuyo omwe achinyamata sankachita nawo zandale kwambiri. Apapanso tikuona bendithu kuti achinyamata bendithu akuthamangathamanga zandale. Msiku la lero tikhale tikukambirana ndi mzanga amene wakhalapa makamaka zokhuzana ndi ndale imene zikuyendera kuno ku Malawi. Ndi mzanga apazi pangekha introduce komanso mwapadera tikulandire nonse amene mukutionera pano kulikonse kumene muli ngodya zonse zinayi za zikolo. Ase tazipanga introduce tisanapite mkati mwenemweni mwa topic imene tifuatira. Ine ndi Junta Martinho, ambiri amanisiwa ndi Club Junta, as a YouTuber. Maso tathamangapo ndalesi anthawi aitali maka kumuzi kwathu ku Nsanje Lalanje panga ndithu ndi malemu Samuganda. Kumalira kwa Samuganda tinaona kuti yayi anthu ena amene akubwerawo tiasiya thamange okhapa ground, koma still ndili active mundale mmene zikuyendera mchaka chino cha 2025. Zisankho zina zidachitika mu chaka cha 2019 zimene zidapita ku court, akoti anena kuti ayi zisankho izizi sizovomerezeka malingana ndi zolakwika ziwiri zitatu zimene zidapezeka. Koma tingofuna tibwererebe ndithu preparation ya zisankho ya 2019 kuchokera 2018 idaliyo yakamoto kwambiri. Tidaona chinyamata atadzuka kwamba kuzikonda ndale. Kukumbukira ndithu matuka kwera minibus mapeza ndithu achinyamata akumvera msonkhano madabuda zafika apa pamene ndale zinali za akuluakulu. So chaka chino chimene tikhalenso tikusankha ndindo zisankho zapatatu makamaka kusankha president wa dziko lino komanso kusankha phungu ndi makhansala. Iweyo ngati munthu amene wakhala mu ndale ukuona kuti ndale za chaka chino zikome ngati mene zidakomera ndale za chaka cha 2018 kulowa 2019 mene ndanenera muja kuti timapeza kuti wachinyamata ali minibus koma ndithu waika ma headset ake nkhutu kwina akakumvera msonkhano mwina kaya wachilima kaya wa DPP. Do you think ndale za chaka chino kampeni ya chaka chino ikome ngati kampeni ya 2018 kulowa chaka cha 2019? Kampeni ya chaka chino ikhala ili hot kwambiri potengera kuti kwapezeka ma influencer ochuluka, ma activist ochuluka amene nkhani zawo zimene akumakamba kwambiri ndi sandale. Tili ndi chisazo ndithu tili ndi achina Bakiri Mulusi TV amene kuti each and every day amakhala kuti akukambabe zokhuzana ndi ndale. Tili ndi achina Muntanyiwa, tili ndi ya Moses Shumba amene amati ndi pastor. So anthu amene wawo akupangisanso na kuti even ngakhale kuti mupite kumudzi panopo mukapesana kuti munthu akupita kwa munthu amene ali ndi kompyuta, cholinga chake kuti akangomuyikira audio imene walankhula Bakiri Mulusi TV. Ati basi kuti Muntanyiwa lero lino walankhula zotani, munthu akumalipira 200 kwacha kuti amuyikire audio imodzi imene walankhula wa Bakiri Mulusi TV kapena wa amati chani Muntanyiwa Limpopo FM. Zikumachitika ndithu chaka chinocho. So pa chifukwa cha zimene zizi zikupangisa kuti anthu ambiri even munthu amene sanali active mundale akutokhala active mundale. Anthu ena akumanena kunena kuti Chilima amene adadzutsa chinyamata kuti ayambe kukonda ndale. Tonse tikudziwa bwino kuti Chilima mata akapita pa msonkhano maona ndithu kuti ayi zipankhula zake zogwira mtima zopereka mudyo makamaka kwa chinyamata ambiri komanso amaoneka kuti ali willing kuti atukule dziko lino. Zimenezi zidapangisa kuti achinyamata ambiri amene anali pansi kuzoona ngati ndale ndi zakuluakulu aganize kuti I think ndaleso za chinyamata pomaona kuti Chilima malemu Chilima mzimu wake mutendere adaliso munthu wa chinyamata. Iweyo what's your take kuti Chilimadi ndamene adadzutsa achinyamata ambiri kuti ambe kupanga participate ndale? Abwana muli apa kunena chilungamo ndale zathu za ku Malawi kuno tikayang'ana kwa achinyamata kuti afike pomadziwa kuti kani ku parliament kumalandidwa ndalama zoti akapangire chitukuko imene imachedwa CDF, Community Development Fund, anadziwa kamba kachilima. Zinthu zambiri ndizokhuzana ndi ndale anthu anakwanisa kuzitulukira makamaka achinyamata chifukwa cha Chilima inde.
koma samadziwa kuti benefit imene chilimayo akupeza behind ndioti chani. Anali madiro akenso naye, koma unena chilungamo achinyamata ambiri anatsekuka mundale kamba kachilima. Panopa tikutha kuona achinyamata ena oti sanakwanise ma 30 years akubwera nawo pagulu kuti afuna ayimirire nawo. Tili ndi chisanzo kumuzi kwathu, tili ndi Nthanda Nkumbanyiwa sanafike loko 30 years, ndi mwana ndithu, koma yesesa kugundagunda nawo makona onse ndi cholinga choti apikisane nawo mu zisankho za chaka chino cha 2025. 2025 akamba kale kuti ndi chaka chimene mavoti aponyedwe. Amalawi ambiri adalembetsa, khale ena sadalembetse, komabe ochulukirapo adalembetsa, ndipo akonzeka kusintha anthu komanso kubwereza anthu maudindo osiyanasiyana. Mzanga Junta, taona ndithu zipani zambirimbiri zikuchititsa ma primary election amene zimakhala zisankho zachipulula kusankha munthu amene akayimirire makamaka mu tikiti ya chipani chimenecho. Taona Jesse Kabwira agwetsa ndithu amene ali sitting MP kusalima, komanso anthu akuyembekeza ndithu zisankho zina zachipulula za chipani zosiyanasiyana monga DPP, monga wanenera kuti iwe ndiochokera ku Msanje Lalanje kumene Gladys Ganda akhale akukumana maso ndi maso ndi Nthanda Nkumbanyiwa. Iweyo ukuona kuti zisankho zachipulula za chaka chino pereka picture yanji, kuona kuti mapezeka kuti sitting MP akugwa yayo ngati kwanu kuzeka kuti Gladys Ganda ndithu nayeso akuyenda wauyo akuyenda ndi mantha kuti bwina mfana uyuyu ndano Nthanda Nkumbanyiwa akhoza kumugwetsa. Panopa ndale zimenezi makamaka kutengera ndi imene chipulula chikuyendera zikuyenda bwanji, tingazipanga define bwanji imene zinthu zake zikukhala. Ndale imene zikuyendera panopo pa nkhani yokhuza ndi ma primary elections, pachichewa chake amati zisankho zachipulula, kuti muonetsetse anthu sakuyendera lebo, anthu sakuyendera kuti iweyo ndiwe kale MP wakuderako ayi, komano akutengera kuti iweyo wagwira nawo ntchito bwanji anthu. Amene panopa nditha kutsimikizana kuti mwakamba za kudera kwathuku ku Msanje Lalanje, mmene akugwirira ntchito anthu kumene kuku zikutha kuonesana kuti anthuli ali active mundale. Tikaona munthu amene ali kale MP pakali pano akumathanso kukhala ndi mtima papapa kuti koma munthu amene akubwera pambuyo pangayi amene sandishuta fa kumene kuli anthu atatu. Tili ndi Nthanda Given Nkumbanyiwa, tilinso ndi Lawrence Stolo. Lawrence Stolo anakhalapo member of parliament kwa zaka ziwiri pamene Gladys Ganda mamuna wa Warango mwalira, ne kunapanganso zisankho ndino amene anasankhidwa ndi Lawrence Stolo, walamulirapo kwa zaka ziwiri ku Msanje Lalanje. So anthube kumene koko ali ndi masomphenya aona kuti uyu pa zaka ziwiri paja watiyendesa motani. Pokhaponso anthunso ali ndi masomphenya aonena kuti mkatikati mwa mayi Gladys Ganda pa zaka zokwana 6, fo mukumbukire unena kuti ma MP alakhala kwa zaka 6 chifukwa choti zisankho za ma president zinachitikanso kachikena ndi zinakhala ngati zajapo 1 year pamene ma MP akadalikale pati pa position pawo paja. So kuti mukaonesese panopa ndale za ulendo uno sizikuyendera lebo, no matter kuti chipani chanu nchotani, koma zikutengera kuti inuyo mwagwira bwanji ntchito ndi anthuwo zaka zimene akhala kuvutika. So tikakamba za mayi uyu, anthu ambiri amamunyoza pa social media, zimayi amene mukuti Jesse Kabwira, anthu ambiri amamunyoza pa social media. Zimayi moja ndiophunzira kwambiri, maonekedwe yake ndi kuphunzira kwake nzosiyana. Ndi zimayi ophunzira kwambiri, kwa maonekedwe yake mukhoza maona ngati siophunzira iya. Ngakhale zina zimene amalankhula pena timatha kuona kuti akungolankhulira ndale apo, koma ndi zimayi oti kudera kwake mukafikako. Ineyo January ndadusako ndaona kuti iyayi zimayiyo loko kufunsa anthu awiri atatu akuwuzani kuti Kabwirayo ayi ndithu ndi munthu oti akuyesesa kumbali yake, potengera kuti ndi mmene ndale timazidziwira mdziko mwathu muno. That's why palibe chachilendo kuti iye uja wakwanisa kudutsa kuma primary elections amayeneradi. Tikutalo ndithu nonse amene kutionera pakadali pano. Programu ino taibweresa ndi cholinga chotera kuti titha kuwunikirana nkhani ziwiri zitatu. Achinyamata ndife tsogolo la mawa, tikhala bwanji tsogolo la mawa ngati tikutenga nawo mbali muzothamanga za ndale. Kuyenera kuti tikadali achinyamata titha kuzidziwa ndale
kuti zimayenda pano kuti nthawi yathu ikazafika zathu kupanga operate moyenerera. Pamalo pano ndi nzanga uyo amene tikugawana naye ziwiri zitatu kukadabula kuti ndale tikamazayendese pano. Timakunyadira nonse amene mumatitsatira kuchokera m'masamba athu a mchezo kuti mumakhala pamenepa kuonera chilichonse chimene ife